Үтүө киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүн түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ Саха сирин үөрэхтээһинин сайдыытыгар бүгүн икки бүк үөрүүлээх түгэн үүннэ. Ол курдук Дьокуускайга төрдүн үс нүөмэрдээх саҥа оскуола, онтон Сайсары округар эбии корпус үөрүүлээхтик арылыннылар. Саҥа үөрэх дьылыттан үрдүк үөрэх кыһаларыгар истипиэндьийэ сэттэ ыалай алта бырыһыантан итэҕэһэ суох үрдүөҕэ. Горнай улууһугар кэнники сылларга сири-уоту чөлүгэр түһэриигэ улахан болҕомто ууруллар. Балаҕан ыйын 14 күнүгэр Саха Республикатын национальнай библиотеката тэриллибитэ 100 сылын туолар. Мирнэгэ алмаас күһүнэ агропромышленнай комплекс табаардарын дьаарбаҥката буолла. Саха сирин үөрэхтээһинин сайдыытыгар бүгүн икки бүк үөрүүлээх түгэн үүннэ. Ол курдук Дьокуускайга Иван Кульбертинов уулуссатыгар 990 миэстэлээх саҥа оскуола, онтон Сайсары округар эбии корпус үөрүүлээхтик арыллар. Бэлиэ түгэнтэн Екатерина Аммосова сюжетыгар көрүҥ. Сибэкки тутан, суумка сүгэн, үөрэнээччилэр Билии күнүгэр олус үөрэн-көтөн тоҕуоруйдулар. Сөп даҕаны, кинилэр Саха сиригэр саамай улахан 990 миэстэлээх оскуолаҕа билиини сомсор дьоллоох көлүөнэ буоллахтара. Үөрэх дьыла аһыллан оскуолабыт ыҥырда, Билии күнэ үөрүнэн аанын төлө арыйда. Дьоро түгэҥҥэ аалай лиэнтэ кырыллар уонна чуораан маҥнайгы уруокка ыҥыран лыҥкыначчы чугдаарда. Тыаһа-тыаһа алтан чуораан, билиилэргэ кынаттаан, кэрэ кэми ыҥыран. Күннээх кэскилгэ далаһа уурар тэрээһиҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев ыалдьыттаата. Үөрэнээччилэргэ туйгун үөрэҕи, уһуйааччыларга айымньылаах үлэни баҕарда. Бүгүн мин указ баттаатым. Мантан антах уруккута били сеть президентских школ диэн баар 11 биһиги республикабыт бастыҥ лицейдара, гимназиялара холбуур хитим билигин аатын уларытта. Мантан антах бастакы президеммит аатын үгүөҕэ. Уонна онно 12 оскуоланан бу Михаил Ефимович Николаев аатын оскуоланы киллэрдим. Эрэнэбин бу бэртээхэй үчүгэй хаҥа дьиэҕэ, хаҥа оскуолаҕа, үрдээх үчүгэй хааччыллаах оскуолаҕа оҕолор элбэх билиини билиэхтэрэ. Үөрэх кыһата 17 тыһыынча квадратнай миэтэрэлээх үс корпустан таҥыллан тутуллубут. Хас биирдии кылаастан саҕалаан истэри-тастары аныгы халыыбынан оҥоһуллубута харахха быраҕыллар. Чуп-чугастык олоробут, ону наар массыынанан айанаан истэхпинэ көрөөччүбүт, «Оо, оскуолабыт бэлэм буолла дохуохтуу» игин. Ону наһаа эрэнэр этим. Мин кыра кыыһым кытары бастакы кылааска манна барара наһаа үчүгэй буолуо этэ. Ону били быйыл бастакы кылааска киирбитэ. Туймаада хочотугар саҥа кыһа арыллан тыһыынчанан оҕо биир сменаҕа мустуохтара. Манна патриоттуу иитиигэ болҕомто күүһүрүөҕэ, инженернэй медицина онтон да атын хайысхаларга уһуйуохтара. Икки кабинет биэрбиттэрэ. Онно биһи дополнительное образование быһыытынан эбиэк кэннэ тактическая медицина, тактика, огневой, беспилотники, топография, ол предметтери үөрэтэбит. Биэс, түөрт, үс, икки, биир. Сайсары түөлбэтигэр оскуола 1978 сыллаахха тутуллан үөрэнээччи үксээн, элбээн иһэрэ. Ол иһин 5 тыһыынча квадратнай миэтэрэни салҕаан лаппа кэҥээтэ, улаатта. Бу корпуспут наһаа үчүгэй, спортзалбыт улахан, һырдык. Класстарбыт эмиэ һырдыктар, үчүгэй баайалар. Элбэх баай конференцияларга кыттабыт. Онно маны үөрэнэрбиттэн отой астынабын. Эбии корпуска аҕыс кластеры оҥорон, оҕолор араас идэ ымпыгын-чымпыгын билиэхтэрэ. Уопуттаах уһуйааччы Марат Петров хараабыллары оҥорорго такайан, кыһаллан быһаарыаҕа. Судовед тутулла турар дии. Ол онно үлэһиттэр наадалар. Жатайскай техникуму кытта дуогабардаахпыт, онно оҕолору онно ыыталыыр Бэлэм судомоделированияҕа үөрэтэн бараммыт. Онтон үһүс мэндиэмэҥҥэ таҕыстаххына планетарийга үктэнэҕин. Манна оҕолор телескоптарынан сулустары, күнү, халлааны, дьикти эттиктэри чинчийиэхтэрэ. Я каждый год принимал участие на Олимпиадах от «Сириус» и смог стать призером республиканского этапа Всероссийской Олимпиады школьников астрономии имени Струи. С открытием планетария я планирую дальше развиваться и более углубленно начать заниматься этим предметом. Өссө биир дьарык энергетикаҕа туһуланан уокка-күөскэ сыһыаннаах тэриллэри холбообуттар. Анна монтаж электрический бар, оборудование баллар, бу маннык конструктор баллар. Оскуола бүтэ дэхпинэ техник буолабын. Кэнчээри ыччат чэгиэн, чэбдик улаатара биллэн туран учуоттаммыт. Эбии корпуска өссө туустаах хоһу тэрийбиттэр. Манна Кэмпэнтээйи тууһун эркиннэригэр сыбаабыттар уонна анныгар тэлгэппиттэр. Онон оҕолор доруобуйаларын бөҕөргөтүөхтэрэ. Онон Дьокуускай куоракка икки улахан тутуу ыраахтан сандааран саҥа үөрэх дьыла өрө көтөҕүллэн түстэннэ. Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Онтон Саха тыйаатырыгар бүгүн кэтэһиилээх Билии күнэ ааста. Тэрээһиҥҥэ 105 тахса оскуолаҕа устудьуоннар, маны тэҥэ бастыҥ култуура үөрэх кыһаларын выпускниктара, Земский работник культуры программа кыттыылаахтара сырыттылар. Бүгүҥҥү тэрээһинэн саҥа театральный сезону арыйдылар. Буоллаҕына, земский работник культуранан быйыл буоллаҕына хоту дойдуга саамай түҥкэтэх сиргэ айаннаан эрэбит. Потому что буоллаҕына онно үлэһиттэр тиийбэттэр уонна буоллаҕына мин саха культуратын, эбээн культуратын өссө сайыннарыахпын баҕарабын уонна өссө билиэхпин баҕарабын уонна өссө дьоннору кытта ити тылынан, ити культуранан бииргэ үлэлэһэн өссө улаатыахпын баҕарабын. Бу программа аҕыйах сыллааҕыта кэлбит манна. Ол иһин буоллаҕына бу программанан билигин 5 сыл курдук үлэлиибит. Ол үлэлиирбит тухары биһи Республикаҕа федеральнай программанан саамай улахан өрөмүөн Сунтаар бастакы нүмердээх оскуолатыгар ыытылынна. Саҥардыллыбыт оскуолаҕа үөрүүлээх, өрөгөйдөөх түгэҥҥэ үөрэнээччилэр, учууталлар Билии күнүн бэлиэтээтилэр. Сунтаарга саамай улахан уонна кырдьаҕас оскуола тупсан, саҥардыллан, киэркэйэн үөрэнээччилэрин саҥа үөрэх дьылыгар өрөгөйдүү көрсөр күүтүүлээх өрөмүөн үлэтэ үөрэх систиэмэтин модернизациялааһын федеральнай программаннан олоххо киирдэ. Оскуолабыт олус уларыйда. Ол махмаан хыппырдык ыйын буолла. Ремонт оскуоланы наһаа үчүгэй баай. Наһаа үөрбүтүм. Ырык тупсубут барыта эссиэнэ табала мах-маҕан буолбут. Түннүктэр була эмиэ дьарбын уларыйбыттар. Оскуола хаҥа үөрэнээччилэр, учууталлар, это хаҥа ремонт, хаҥа мебель. Оскуола тупса сайда турар. Оскуола улууска бастакы таас тутуу бу иннинэ мэлдьи урукку кырааскалаах эргэ урба миэбэллээх турбут буоллаҕына, хас биирдии эркин кылаас биллэ тупсубут, сырдаабыт, мэктиэтигэр кэҥээбит уонна сүрүнэ толору хааччыллыыны киллэрбиттэр. Сүрүн үлэлэринэн буоллулар маҥнайгы этээс муостатын барытын көтөрөн баран сылытыы, ититии систиэмэтин толору уларытыы, уот систиэмэтин толору уларытыы, итиэннэ буоллаҕына охраннай систиэмэлэрбитин толору уларытыы уонна туох быһыытынан бу бырайыак быһыытынан оборудованиеҕа диэн туспа үп-харчы көрүллүбүтэ. Ол үп-харчыны туһанаммыт биһиги хас биирдии кабинеппытыгар, хас биирдии үөрэнэр кылаастарга мебельбитин саҥардыбыт. Эдэр учуутал Айина Бекянова кылаас салайааччытын быһыытынан аан бастакытын үлэтин саҕалыыр. Бэһис кылааска уопсайа 78 оҕо орто сүһүөххэ үктэннэ, оттон оскуола үрдүнэн 664 үөрэнээччи үөрэҕи билиини сомсуоҕа. Маннык сырдык, улахан киэҥ оскуолаҕа оҕолор маннык үөрэнэр буоллахтарына, бэйэлэрин тардыналлар, үчүгэй үөрэхтэригэр, иҥэн холобура элбэх ситиһиилээх буолаллар. Бу курдук республикаҕа үөрэх эйгэтигэр улахан болҕомто туһаайыллан үлэ барар. Саҥа үөрэх дьыла ситиһиилээх буоллун. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйылгы үөрэх дьылыгар Майа лицейыгар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет инженернай-техническэй хайысхалаах фирменнай кылааһын арыйдылар. Майа лицейэ хаһыс да сылын университеты кытары ыкса үлэлээн, инженернай-техническэй хайысханы уонна политехническэй үөрэхтээһини сайыннарыыга өссө биир саҥа хардыыны ситистэ. Иван Гаврильевич Тимофеев аатынан Майа лицейигэр Билии күнэ инженернэй-техническэй хайысхалаах фирменнэй класс арыллыытын үөрүүлээх тэрээһиниттэн саҕаланна. Урукку өртүгэр бу саха тылын уонна литературатын кабинета буолан турбут кылаас ис бараана толору уларыйан, өссө дириҥээн, кэҥээн, сэттис бастакы кылаас үөрэнээччилэригэр инники суолларын арыйыаҕа. Бу оҕо өйүн-санаатын сааһылыырыгар, толкуйун тобуларыгар анаан оҥоһуллубут кылаас ураты эйгэлээх буолбут. Дизайн бырайыагын кылаас салайааччылара уонна төрөппүттэрэ бииргэ сүбэлэһэн оҥорбуттар. Саха тылын уонна инженернэй инженернэй-техническэй класс буоларын дьүөрэлээн оҥордубут. Бу биир истиэнэтигэр саха тылын Новгородов алфавитынан сахалыы өс хоһоонноро киирдилэр. Доска үрдүгэр ити формулалары киллэрдибит. Киһи өйө тылыгар дииллэринии кинигэ, билии уонна тыл күүһүнэн оҕолору сөптөөхтүк иитиигэ туһуланар ураты көстүүлээх кэбиниэккэ Олох эргиирэ өҥө-дьүһүнэ бүтүннүү дьүөрэлэһэн табыллыбыт. Өҥө-дьүһүнэ барыта сахалыы буолар. Киһи, саха киһитэ үс куттаах диэбит уонна саамай оттон буор куттаах боруҥу урааҥхай диэн улуу олоҥхоҕо этиллэрин курдук буор дьүһүнэ биһиги кабинеппытыгар үрдээх үчүгэйдик туттулунна дии саныыбын. Идэни талыы үлэтин биир сүрүн хайысхатынан буолар инженернэй-техническэй уонна политехническэй үөрэхтээһини сайыннарыыга Майа лицейин салалтата, коллектива бу сыллар усталарыгар улахан болҕомтотун ууран кэллэ. Маныаха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет инженерно-техническэй институтун преподавателлэрэ бииргэ үлэлэһэн төһүү буолаллар. Биллэн турар, биһиги бу лицеистэр, оҕолор инникитигэр бу наукаҕа ыһыстыахтара диэн, наукаҕа улахан кылааты киллэриэхтэрэ эмиэ саҥа билиини аҕалыахтара диэн эрэлбит улахан. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйылгы үөрэх дьылыгар 35 оскуолаҕа 5971 үөрэнээччи билиини сомсуоҕа. Маныаха маҥнайгы кылааска быйыл 494 оҕо киирдэ. Саҥа үөрэх дьылыгар улуус оскуолалара үгэс быһыытынан улахан суолталаах уларыйыылары кытары тэҥҥэ хаамсан, үөрэнээччилэри билии киэҥ аартыгар сирдиэхтэрэ. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Саҥа үөрэх дьылыттан үрдүк үөрэх кыһаларыгар истипиэндьийэ сэттэ ыалай алта бырыһыантан итэҕэһэ суох үрдүөҕэ. Бу бүддьүөт миэстэтигэр күнүскү өттүгэр үөрэнэр устудьуоннары таарыйа. Саамай кыра суумата 2224 солкуобай аспираннарга уонна ассистент стажердарга 43 мөһөк аҕыһын солкуобай, ординатордарга 11 157 солкуобай буолуоҕа. Төлөбүр алын кээмэйэ бырабыытылыстыбаннан хас биирдии профессиональнай үөрэх таһымыгар уонна үөрэнээччилэр категорияларыгар инфляцияны учуоттаан туран олохтоммут нормативтартан намыһах буолуо суохтаах. Балаҕан ыйын 14 күнүгэр Саха Республикатын национальнай библиотеката тэриллибитэ 100 сылын туолар. Бу сыллар устата элбэх уларыйыы буолбута, ол курдук 1925 сылтан тэрилтэ астаата икки киһиттэн үс филиалынан 200 киһиэхэ диэри улааппыт. Онтон Аҕа дойду улуу сэриитин кэмигэр коллектив үлэтин тохтоппокко ыыппыта. Билигин библиотекаҕа кинигэни харайартан ааҕар саалын таһынан реставрация, сыыппара сааллара үлэлиир. Үбүлүөйдээх сылы көрсө коллектив ааҕааччыларыгар, куорат олохтоохторугар анаан араас хайысхалаах тэрээһиннэри былаанныыр. Уон сыл иһигэр библиотекабыт улаханнык инники барда. Так что процесс боҕо буола турар. Уларыйыы, искусственный интеллект киирэн эмиэ биһиэхэ уларыйыы боҕо киллэрдэ. Так что просветление боҕо баран иһэр. Биһи отделбыт электронный библиотеканан дьарыктанар. Кини электронный библиотека хайдах кинигэ киирэрин көрөр, барытын быраабыланан, законунан хайдах буоларын барытын көрөн хайаан сайтка таһаарар кинигэлэри, дөкүмүөннэри иҥэн. Горнай улууһугар кэнники сылларга сири-уоту чөлүгэр түһэриигэ улахан болҕомто ууруллар. Улуус бааһынай хаһаайыстыбалара быраҕыллыбыт оттуур сирдэри саҥалыы туһаҕа киллэрэллэр. Дулҕа талах буолбут сири астаран, чөлүгэр түһэрии Горнай улууһун тыатын хаһаайыстыбатын биир сүрүн сыала-соруга. Саха сиригэр кормопроизводствоны сайыннарыы программанан Горнай улууһугар куонкурус таһаараннар, хаһаайыстыбалар сиэмэ ылыытыгар, сир оҥоруутугар, күрүө тутуутугар субсидияланнар, аҕыс сыл устата уопсайа тыһыынча гектар сир оҥоһулунна. Кормопроизводство программатыгар киирсэммин эбиэс сиэмэтин ыламмын бу 11 гаалаах сиргэ эбиэс ыстыбыт. Былырыыҥҥытааҕар ардахтаах буолан эбиэс быйыл үүнүүтэ олох үчүгэй. Сирбит сирбитин сыл аайы буорун көпсүтэн сирин оҥоробут. Онон күрүө үчүгэй буолуохтаах, күрүөбүт оҥоһуллубута иһин ыраатта, но иһин биир күрүөбүтүн саҥардан биэрэ турабыт. Күн бүгүн Солоҕон, Күөрэлээх, Кировскай, Бирдьиэстээх сирдэригэр үлэлэр ыытыллаллар. Бу курдук сири оҥорон Горнай улууһун хаһаайыстыбалара элбэх сыллаах оту, эбиэһи ыһаллар, оттуур ходуһа оҥостоллор. Симоновтар бааһынай хаһаайыстыбалара 2019 сылтан сир оҥоһуутунан дьарыгыран, күн бүгүн Хүрбэ гаа оттуур, эбиэс ыһар сирдэннилэр. Бу 12 гаалаах киэҥ үрэх диэн сиргэ кэлэн турабыт. Былырыын күһүн хорутуллубута, ону бу диискэлээһин үлэтэ хааланна. Манна оттон элбэх сыллаах от ыһыллыахтаах уонна күрүөлэниэхтээх. Сир оҥоруута тыын суолталаах, киэҥ иннээх сир оҥоһулуннаҕына эрэ хороҕор муостаах, сыспай сиэллээх ахсаана энчирээбэт чинчилээх. Рассеяна Сивцева, Михаил Мордовской-Михута, Горнай. Тааттаҕа быйылгы от былаана 32 тыһыынча 662 тоннаҕа тэҥнэһэр. От ыйын 28 күннээҕи туругунан былаан 62 бырыһыана туолбут. Победа хаһаайыстыба бу күннэргэ сенаж үлэтигэр сылдьар. Үлэни Прасковья Татаринова билистэ. Дьохсоҕон Хаастааҕар тимир көлөлөр тигинэччи үлэлии сылдьаллар. Биригээдэ алта үлэһиттээх, икки охсор, биир мунньар, биир урулуоннуур, биир тиэйэр Беларусь трактордаах. Быйыл бурдук үүнүүтэ үчүгэй диэн биригэдьиир Егор Никонов санаатын үллэһиннэ. Биир оттуур иһирдьэ хаалла. Намбарова бартын уолаабыт. Аттак барыһылакка барыахтаахпыт. Онтукпут төһөнү биэрэ. Оттоотоххутуна хайдаҕый былааҥҥыт туолар дуу? Ээ уустук. Аабах да туолара. Эһиэнэ 600 диэн этэ да? 600 оҕолбут киһи диэн баан алаатыбыт даҕаны уустук буолаар энни. Пока 300 тонналаахпыт отунан. Тэһин чинашпыт өлбөх. Аттак 300 курдук оҥоппут 375 устуугадар. Манна 300 буолан эрэр эми. Ынах сүөһүнү аҥардас отунан эрэ буолбакка, эбии хаттахха туруга тупсар өлгөм үүтү да биэрэр. Быйыл от үүнүүтэ мөлтөх дьылыгар победаларга сенаж күнү-дьылы уһатан абырал буолуохтаах. Рулоннары тиэйэн аҕаллылар эрэ, Федот Сивцев кичэллээхтик салапаанынан бүрүйэн иһэр. Этэҥҥэ барда үчүгэй үлэ. Моһуоҕурбатахпытына. Тиэхиньикэлэрбит ол эгэрэннэр моһуоҕураллар поддержкалыы. Хабаартка пошивин тохтор хайыыта элбэх. Төһө элбэх хос эрийэҕин ити? Бу икки хос эрийэбин. Онтугуйум 11, 12 игин урулуҥҥа тиийэр биир халапаан. Улуус баһылыга Айаал Бурцев уонна тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччыта Гаврил Кычкин кэлэн биригээдэ үлэтин иҥэн-тоҥон билистилэр, үлэһиттэр санааларын иһиттилэр. Таатта улууһугар буллана от үүнүүтэ бу эппитим курдук араастаах. Холобур, Харалдаан, Даайама өттүтүгэр оттоон бүтэрдилэр. Кыһыны туоруур, кыстыгы туоруур отторун булуннулар. Уопсанан булааны Таатта улууһугар быйыл күн-дьыл бу сайыҥҥыга бэт ардахтаах этэ. Эбин күммүт туран биэрдэ. Онон кыстыыр оппутун булунахтаахпыт диэн онтон туохтаахпыт, эрэллээхпит. Үлэһиттэр даҕаны бэйэлэрэ санааларыттан туох үчүгэй. Бу курдук ходуһа хоһууттара тимир көлөнү муоһалааччылар күнү-дьылы былдьаһа, үлүмнэһэ, үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Мирнэйгэ алмаас күһүнэ агропромышленнай комплекс табаардарын дьаарбаҥката буолла. Бу бырааһынньыгы мирнэйдэр былыргаттан сөбүлүүллэр, манна олохтоох тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарааччылартан хаачыстыбалаах, минньигэс уонна экологическай ыраас продукталары атыылаһыахха сөп. Үгэс быһыытынан дьаарбаҥкаҕа киэҥ ассортимеҥҥа араас продукталар бааллар, үүт, эт, балык, оҕуруот аһа, дьиэҕэ дьиэтээҕи оҥоһуктар, сибэккилэр уонна ыҥырыа продукталара. Алмаас күһүнэ быыстапка дьаарбаҥката дьоҥҥо хаачыстыбалаах продукталары атыылаһарга эрэ буолбакка, олохтоох оҥорон таһаарааччылары өйүүргэ кыах биэрдэ. Ыллата ыытар күһүҥҥү ярмаркабытыгар биллэрин курдук оттон бу биһиги аттыга сытар улуустарбыт кыттыыны ыллылар. Ленскай, Хунтаар улуустара, ону тэҥэ оттон бэйэбит оҥорон таһаарааччыларбыт уонна кэтэх хаһаайыстыбаларбыт буоларын курдук оттон оҕуруот аһынан кытыннылар. Кыттааччыларбыт эт-үүт аһылыга ордук Ленскай уонна Хунтаар улууһуттан кэлбиттэр кытыннылар. Бүгүн күн сүрүн сонуна итинник биэрибитин сэмсэ тыл рубрика салгыыр. Этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн. Аляскаҕа көрсүһүү кэннэ син балай да бириэмэ ааста даҕаны, эйэ кэпсэтиитэ билигин даҕаны ыраах. Бастатан туран Зеленскэй иннин биэрэ илик. Хара маҥнайгыттан сирбинэн ыһыахтаммаппын, бу Конституциябыт ону бобор эҥин диэн куотуна сатаабыта. Иккиһинэн, эйэлэһии буолар түгэнигэр Украина кэнэҕэскитэ кэнэҕэскигэ куттала суох буоларын туһугар бу НАТО дойдуларын армияларын киллэрэри бу Зеленскэйбит туруорсар. Путин Аляскаҕа сылдьан Украинаны холобур итинник мэктиэ ыларын биһиги утарбаппыт диэн эппитэ. Ону Европаларбыт тиэрэ өйдөөннөр хас саллааты ханнык дойдулар бу Украинаҕа ыыталларын быһаарса сатыы сылдьаллар. Бу дьон армияларын ыытар да буоллахтарына, кинилэри бу Америка халгынтан ыраахтан өйүө үһү, холобура ыаллыы дойдуларга сөмөлүөттэрин онно бэлэмнээн тутуо үһү. Россиялыын соҕотохтуу муос-муоска буолалларыттан европалар халлаллар. Маҥнай утаа ити французтар уонна немецтэр ойуоккаласпыттара. Кэлин хайда эрэ уохтара уостан эрэр курдук, тоҕо диэтэххэ бу Лавров, биһи тас дьыала миниистирэ, НАТО армията киирэрин Украинаҕа олох билиммэппит диэн кытаанахтык батынан турар. Аны аһара элбэх ыстыыгы өрө тутан киирдэхтэринэ, төттөрүтүн оҥоруохтарын эмиэ сөп, Европалар ону өйдүөх тустаахтар. Билиҥҥитэ Италия даҕаны, бу Испания даҕаны армиябытын, халлааттарбытын ыыппаппыт диэбиттэрэ биллэр. Поляктар эмиэ кыккыраччы бу онтон аккаастаммыттар. Британецтар ыытыах курдуктар, иитээччи-такайааччы буоланнар инструктордаабыттара ыраатта. Аны туран, соторутааҕыта бу немецтэр Бильд диэн улахан хаһыаттарыгар олор суруйбуттарынан Меристээх ити канцлердаах немец канцлера эмиэ итинник санааҕа охтубут курдуктар. Ыстыыктарын ахсаана маҥнай 200 тыһыынчата, кэлин 60 тыһыынчаҕа түспүтэ, билигин 30 да тыһыынчаны буларбыт хаарбах диэн билиммиттэр. Бу дьон Украина халлааттарын кэннигэр кэтэһэн олоруохтаахтар диэн буолар. Дьиҥэр, халлааттары да киллэрбэккэ, оттон сэрии буоллаҕына көмөлөһүөхпүт диэн дуогабарга илии баттастахтарына, дьиҥэр хөп буолуох курдук. Оннук курдук Стамбуллааҕы кэпсэтиигэ биһи дьүүллэһэн турабыт. Мин санаабар ити 30 тыһыынча халлаат хайдах эрэ психологическай эрэ өйөбүл курдук ылыныахха сөп. Уһун унньуктаах киирсиигэ баһаам элбэх харчыны, байыаннай көмөнү бараан бараннар бу Украина хоттордо дэтимээри инник оҥоһуллар дии саныыбын. Европалар 40 километр кэтиттээх буфернай зона оҥоруохха диэн этиилэрин Зеленскэй олох батыммыт, киэр илгибит. Кини НАТО курдук условияны туруорса сылдьар. Биллэн турар, ыаллыы дойдубут НАТО-ҕа киирбэтин туһугар ити байыаннай дьайыыбыт биир төрүөтэ буолан биһи эмиэ умнубаппыт. Оччотугар киирсии халҕанар. Ити Sunday Times диэн хаһыакка суруйбуттарынан, кэнники күүстээхтик ити Киевы тылаабыппыт, Одессаны уота суох хаалларбыппыт, аны ити турактар, байрактар беспилотниктарын оҥорор хобуотун алдьаппыппыт, биир хараабылы тимирдибиппит ити кэпсэтиигэ онтон ыххайыы буолар. Трамп тылын домоҕуттан иһиттэххэ, билиҥҥитэ кини Америкалар кэпсэтииттэн туораабыт курдуктар. Хайдах туох буоларын иһин билэн-көрөн иһиэхпит, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.